Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Tosh van Dijk na wan bradi ede taekwondo fetkaka. Tra dei Tosh van Dijk wini wan tra feti namku bachelor fu Economia Afersi na ADEC, Anton de Kom Universiteit. Tosh van Dijk e wini tapu a mata, Tosh van Dijk e wini na eksamentafra, Tosh van Dijk no kaba. Nono, yu sa yere moro fu Tosh van Dijk, bika Tosh e naki faya blo fu teki prati na Olympische Spelen di e kon tra yari na Parijs, Fransman kondre. Syatu fu banyi e meki gogo miti, a so odo taki. No ya so di COVID naki bosbaster ala sani ini libisma afersi, dan moro leki fiti a de tranga fanowdu fu ibri libi makandra afersi, granlanti nanga bisnislibi span anu fu meki turismu tron wan pransun di e gro e meki nyan. Freida 10 fu yuni ondro ai fu TCT ministri Albert Jubithana nanga DNA memre Obed Kanapé, sma nanga orga di e meki wan libi ini turismu ben doro makandra fu span anu fadon na a wroko skin. Freida 10 fu yuni tu nyun wet teki na DNA. Nomru 1, Bankwet 1956 pri trowe wan nyun wet e meki Centrale Bank moro fiksi, moro dyadya fu seti lanti moni afersi. A tra wet di teki na fu meki douane sabi o sortu lai de na ini boto efu opolanyi di de na pasi e kon na Sranan, so meki bisnisman no man gi lanti douane 6 fu 9. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.